Yuh think it tek bwoy fi invade di Soul Society at di age of 15? Ah, bitches. A nuh spiritual pressure dat. What is it then? A conqueror's haki. Mi just fraid fi prove it. So him use one nerfed version a him Bankai fi beat up di captain a Squad 6? Yup. Ref! Mi did think seh wi got him. What happened? Wi never got him. Him nuh fraid fi run di field, a coulda night or day. And if him pull up inna di mosque, just know seh cuz nuh pull up fi play. Corey seh hi to Orihime and him mince up Corey soul fine, fine, fine. Damn. Corey, mi sorry. Yuh didn't know seh him a one Shinigami, Hollow, and Quincy too? No. Mi neither. So mek mi get dis straight. A mi unu waan fi go fight di ginger looking jankro weh travel go a hell fi go rescue him sister? Yup. Go suck. One Vasto Lorde ever blast yuh wid one mountain-sized red Kamehameha wave yet? Hell no. It don't feel good. Every minute mi see him inna brand new goating clothes. He's always clean as fuck though. Dat a true still. I used to do mi a beg yuh. Tek mi off a yuh strongest soldier list. A nuh yuh strongest soldier dis. After Ichigo turn inna Getsuga, him tell Billiard seh fi mek di two a dem go elsewhere go fight. But everybody know seh Billiard nuh hear, so him end up bloodclaat feel.